Laslama a gma, laslama-m ay ultma. Wissen ma telliḍ gar wid yeslan i nnubat n ccher iɛeddan ɣef rebɛa medden imlilen s Sidna Ɛisa, i ten-iqeblen imiren d ameslak-nsen. Wissen ma tjerrbeḍ ayen jerrben nutni, yeɛni tɛerḍeḍ Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad yekcem deg wul-ik, deg wul-im, ad ibeddel tikli-inem. Tuɣaleḍ imiren d lxelq ajdid deg-s, win yesɛan deg-k, deg-m tazmert n Ṛṛuḥ n Ṛebbi, ad tedduḍ di ṣṣfawa deg ubrid i d-ihegga Ṛebbi fell-ak, fell-am. I tura, d ayen kan? Kulci ad yili bxir? Seg wass-a, ur tesɛiḍ la lhemm, la leɛtab? Yelzem-aɣ ad awen-nxebber aytmaten d tisetmatin deg Lmasiḥ belli si ɣer zdat, ma tellam d lmumnin n Sidna Ɛisa, ad tesɛeddim ajerreb mkul ṣṣifa. Ur xellɛet ara. Lameɛna yessnet ad yili Ṛebbi yid-wen deg ujerreb. Ittɛedday-iken deg iberdan iweɛṛen, imi yebɣa ad yesseǧhed laman-nwen. Sidna Ɛisa yebɣa ad ken-yesseḥfeḍ ad tettkellem mačči f iman-nwen ad teddum di ṣṣfawa, lameɛna fell-as, imi yedder dayem ad icafeɛ deg-wen. Acḥal i yeshel mi ddunit-nneɣ tecbeḥ, ad nettu Ṛebbi, ad netbeɛ ṛṛay-nneɣ. Daymi i aɣ-yelzem ccher-agi ad nmeyyez lmeɛna ujerreb di tikli n lmumen n tidet, ad nefhem ansi d-ikka, ssebba diɣen ɣef i aɣ-d-ittɛedday Ṛebbi deg ujerreb, iwakken ur nettayes ara, ur neḥseb ara iǧǧa-yaɣ d igujilen mebla taseddarit. Ad awen-ɣreɣ tura kra imeslayen seg wawal Ṛebbi. D yiwen n ṛṛasel n Sidna Ɛisa zik, Biṭrus, i ten-iketben. Imeslayen-is ttwafen deg yiwet tebṛat i d-yekteb i imasiḥiyen imbuzzaɛen deg waṭas tmura, wid yufan iman-nsen tikwal deg imukan iweɛṛen ɣef ddemma n laman-nsen deg Lmasiḥ. Ihi, imeslayen-agi ttilin fell-aɣ diɣen d ssebba n lefṛeḥ d ṣṣber, ma nella d lmumnin n Sidna Ɛisa izedɣen tmura n yinselmen. Biṭrus yekteb: Ay imeɛzuzen, ur wehhmet ara ɣef tmes yellan gar-awen, ad ken-tjerreb amzun d lḥaǧa ɣef ur tbennum ara i awen-iḍran. Lameɛna ferḥet imi tettekkim di leɛtabat n Lmasiḥ, akken i ara tferḥem diɣen s lefṛeḥ ameqqran mi ara d-tban lɛaḍima-ines. Buṭrus yessnen deg wansi d-tekka mkul ujerreb swayes ttujerrben lmumnin n Sidna Ɛisa, yerna-yasen kra n nnehhu, yenna-yasen: Ilit d imqenɛen, ɛasset. Axṣim-nwen Iblis itezzi-yawen am izem ireɛɛden, ittqellib anwa ara yečč. Ɛṣut-t s laman iṣeḥḥan, imi tessnem leɛtabat-nni ttwakemmlent deg watmaten-nwen lmumnin n Sidna Ɛisa yellan di ddunit merra. Ur telliḍ ara weḥd-k ay gma ittujerrben iḍ-agi dinna deg tmurt. Ṛebbi n nniɛam ay irkul, win i awen-d-isawlen ɣer lɛaḍima-s n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mi ara tɛetbem kra n zzman, ad ken-iseggem s iman-is, ad ken-iṣeḥḥi, ad ken-isseǧhed. Issnet ur iḍri yid-wen ula yiwen ujerreb ur nelli n bunadem. Ṛebbi yellan d ṣṣadeq ur ittserriḥ ara ad tettujerrbem s wakter n tezmert-nwen. Lameɛna s ujerreb-nni ad awen-d-yefk tawwurt n leslak, iwakken ara tzemrem ad tṣebrem. Mi tufiḍ yewɛer lḥal di ddunit-a, mi ara k-ittɛettib cciṭan s tiḥila, ḥseb akk lxir i aɣ-d-ittak Ṛebbi, s Sidna Ɛisa i d-yusan seg igenni. Ḥseb akk lxir n Sidi Ṛebbi, akk lxir atan deg igenni. Ad tfehmeḍ akken i s lḥeqq, amek ittxemmim Ṛebbi kul ass fell-ak. Sidna Ibrahim ittujerreb, Sidna Musa, Sidna Dawed, lenbiya nniḍen, ula d Sidna Ɛisa ittujerreb. Wid ittujerrben tikwal, d wid i sen-d-izzin, iɛerḍen ad ten-ḥermen di lecɣal i xeddmen i Ṛebbi. Tikwal d cciṭan i ssekcmen ccek deg wulawen-nsen, iwakken ad ten-istaxer seg ubrid n luqam deg-s i ten-irafeq Ṛebbi. Lameɛna issnet ay atmaten d tisetmatin deg Sidna Ɛisa, Ur tettili wara yiwet lḥaǧa iḍerrun i lmumen ɣef ur issin ara Ṛebbi. Yerna d netta i iǧehden ɣef Cciṭan, yezmer ad iḥebbes ajerreb-nni di lweqt i yebɣa. Illa yiwen n nnbi zik, isem-is Sidna Yub. D netta innan yiwet tikkelt: "Tessneḍ a Ṛebbi iberdan-iw akk. Mi tɛerḍeḍ-iyi, tjerrbeḍ-iyi, ad ṣfuɣ am ddheb isɛeddan tmes." Ataya ssebba ɣef i d-iserreḥ Ṛebbi Cciṭan ad ijerreb lmumnin, iwakken ara ṣfun, ad cɛacɛen am ddheb isɛeddan tmes. Aṭas i ttwafen di lektub iqedsen ɣef Sidna Yub d ttjerribat i ijerreb. Illa yiwen wass, mi d-ḥaḍren arraw n Ṛebbi ad qeddmen iman-nsen i Ssid, idda yid-sen Cciṭan. Ṛebbi yenna-yas i Cciṭan: "Ansi d-tekkiḍ akka-gni?" Iǧaweb yenna-yas Cciṭan: "Ddiɣ akka d wakka di ddunit irkul." Fa Ṛebbi yenna-yas i Cciṭan: "Wissen ma temlileḍ s uqeddac-iw Sidna Yub? Wissen ma tɛeqleḍ ulac yiwen ittemcabin ɣur-s di ddunit merra? D aḥeqqi i yettaggaden Ṛebbi, ittɣunfu mkul ṣṣifa n ccer." Dɣa Cciṭan yenna-yas i Ṛebbi: "Amek ihi? Mačči mebla ssebba i k-yettagad. Tettɛawsaḍ fell-as, d uxxam-is deg yiḍ deg wass. Tburkeḍ lxedma deg ifassen-is, yuɣal d asɛay di tmurt-is. Lameɛna ḍleq afus-ik, kkes-as lfayda-s, dɣa ad k-inɛel." Ṛebbi iǧaweb yenna-yas i Cciṭan: "Ataya ihi, serrḥeɣ lfayda-s irkul deg ufus-ik, ad as-txedmeḍ akken tebɣiḍ. Lakin ur tennal ara netta." Imiren Cciṭan iffeɣ ad isɛettib Sidna Yub. Iwet lmelk-is, iwet arraw-is, ikkes-as ṣṣeḥḥa-ines. Lameɛna ittwakteb ɣef Sidna Yub deg ttjerribat-agi irkul swayes ittujerreb, ur idneb ara s icenfiren-is, ur inɛel ara Ṛebbi, ulamma s terẓeg inɛel ass n talalit-is. Acuɣef Ṛebbi iserreḥ-as i Cciṭan ad isɛettib aqeddac-is akkenni mi yella d lmumen numiru 1? Mačči ɛla xaṭer ur t-iḥemmel ara, lameɛna iwakken ara yesseǧhed laman-is, ad t-isseḥfeḍ ad ittkel akteṛ deg wakteṛ ɣef Ṛebbi-ines. Ittwakteb Ssid ittṛebbi s leɛtab win i iḥemmel, ikkat seg uḍman mkul win iɛaqel mmi-s. Ay gma, kemmini a weltma deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma tettujerrbeḍ iḍ-agi, ur ḥeqqer ara ttrebga n Ssid-ik, ur ttayes ara mi ara k-itezzem, ɛla xaṭer anwa d aqcic neɣ teqcict ur ittṛebbi ara baba-s. Ṛebbi ittṛebbi-yaɣ i nnfeɛ-nneɣ, iwakken ara nettekki deg uqeddas-is. S tidet, kul ttrebga tban tazwara d ssebba n lḥezn, mačči d tin n lefṛaḥ am Sidna Yub. Lakin ubeɛd tettarew lfakya timhennit i wid i tt-yuɣen s lefhama. Mačči d yiwet ṣṣifa ujerreb i yellan. Tikwal lmumen ittujerreb ad ixdem ccer, ad itbeɛ lbaṭel. Tikwal ittujerreb s lemrar d lehlak, tikwal d aqehhar sɣur wid ur nefhim ara tikli-ines d Ṛebbi. Ttjerribat-agi akk ad ten-nmeyyez ccehr-agi. Lameɛna di lweqt i aɣ-iqqimen iḍ-agi, ad nmeyyez kra ujerreb swayes nettujerreb akk tikwal, ama nella d lmumnin neɣ ala. Ajerreb-nni yettusemma d ccek. Llan sin leṣnaf n ccek. Illa ccek n win ibdan ayagi tikli deg ubrid n Sidna Ɛisa, lameɛna ɣef ddemma n wayen yeɛteb imiren, ad ibdu ad yali ccek deg wul-is, ad yini: "Wissen ma iḥemmel-iyi Ṛebbi? Wissen ma ḍelmeɣ mi qebleɣ Sidna Ɛisa d ameslak-iw?" Mmekti a gma, kemmini a weltma, ayen i awen-ɣriɣ ayagi seg wawal Ṛebbi, Ssid ittṛebbi-ken am arraw-is, ɛla xaṭer iḥemmel-iken. Ibɣa ad ken-isseḥfeḍ ad tettkellem fell-as akteṛ n wakteṛ i leɛtab-nwen, akken ara yesseǧhed laman-nwen. Tella ṣṣifa nniḍen n ccek, d ccek ittalin deg wul n win ur nelli ara mazal d lmumen n Sidna Ɛisa. D Cciṭan i isekcmen ccek-agi deg-wen, imi ur yebɣi ara ad tafem leslak d lefṛaḥ. Imken teqqareḍ tura: "Ayen selleɣ di nnubat-agi yelha, lameɛna wissen ma yella ayen qqaren d tidet neɣ ala." Ḥassiset tura i ccehda n yiwen uqbayli ijerrben ajerreb-agi n ccek deg wul-is. Imken d ccehda-ines ara ken-iɛawnen ad tfehmem Sidna Ɛisa ittraǧu-ken iḍ-agi, ɣas ibɣa ad ken-iḥrem Cciṭan. Sidna Ɛisa ibɣa ad ken-isellek, ibɣa ad iddu yid-wen kul ass, ad ken-iɛawen ad tɛaṣum tiḥila n Cciṭan di tikli-nwen n kul ass. Yiwwas, mugreɣ-d yiwen d amasiḥi, Yenna-d, ma yella tumneḍ? Nniɣ-as umneɣ, nekk d ineslem. Yenna-k d ineslem, yenna-k yeɛni tumneḍ s Lqurɛan, ayen d-yenna Lqurɛan? Nniɣ-as umneɣ ayen d-yenna Lqurɛan. Yenna-k ad txeddmeḍ akken d-yenna Lqurɛan? Nniɣ-as ala, ur xeddmeɣ ara, walakin umneɣ deg wul-iw, Ṛebbi iceggeɛ-d Muḥemmed, d netta ara icafɛen fell-aneɣ. D aqbayli neɣ d aɛrab, kif kif ɣur-i. Yenna-k, yeɛni, acu tettxemmimeḍ di Sidna Ɛisa? Nniɣ-as Sidna Ɛisa, iceggeɛ-it-id Ṛebbi, walakin Muḥemmed, d tagi kan nnig-s. Yenna-k, yeɛni teɣriḍ ayen d-yeḥka fell-as Lqurɛan? Nniɣ-as ɣriɣ-t. Yenna-k, ma tebɣiḍ, ad k-d-fkeɣ yiwen n livre ad teɣreḍ, isem-is la Bible. Nniɣ-as leɛmer ur tt-ɣriɣ. Yenna-k, ad k-tt-id-fkeɣ. Yefka-yi-d la Bible, bdiɣ ad tt-qqareɣ. Tazwara, iwɛer, axaṭer di Lqurɛan, yenna-k Sidna Ɛisa mačči d mmi-s n Ṛebbi. Iceggeɛ-it-id Ṛebbi, ihḍer-d, yeɛni, yewwi-d imeslayen n Ṛebbi, walakin mačči d mmi-s n Ṛebbi. Di Lqurɛan daɣ yenna-d ur immut ara. Walakin di la Bible, yenna-k immut, d mmi-s n Ṛebbi, d netta i d Ṛebbi. Amala, wehmeɣ amek ara xedmeɣ. Bdiɣ deg wul-iw qqareɣ-as, ya Ṛebbi, sken-iyi-d lḥeqq, yeɛni acu ubrid ara tebɛeɣ. Daymen ul-iw, yeɛni, ifreq. Ass-agi ad amneɣ s Muḥemmed, azekka ad amneɣ ciṭuḥ s la Bible. Armi d ass-nni, yeɛni, kumaṣiɣ, bdiɣ ad ttẓallaɣ, nniɣ-as ya Ṛebbi, weri-yi-d, yeɛni, anwa i d lḥeqq. Ma yella d Lqurɛan i d-iheddren ayen d-yenna ɣef Sidna Ɛisa, ma d ṣṣeḥ, neɣ d la Bible. Fehmeɣ iḍ-nni, Sidna Ɛisa yemmut fell-i, akken yemmut akk ɣef lɣaci. Di la Bible, yeɛni, asmi tt-ɣriɣ, i ufiɣ ayen d-tenna d ṣṣeḥ. Bɣiɣ ad s-iniɣ, yeɛni, irkel Leqbayel neɣ d Aɛraben, kif kif. Ɣer Ṛebbi ulac lxilaf. Ma yella bɣan ad ẓren, yeɛni, ṣṣeḥ, ad ɣren la Bible. Ad ẓren nitni s wallen-nsen ayen d-yenna Sidna Ɛisa. Xaṭer Aɛraben, inselmen, qqaren-aɣ daymen, ur ilaq ara ad teɣreḍ la Bible, ur ilaq ara ad truḥeḍ ɣer legliz, ulac leḥram yella deg-s. Truḥ ad teẓreḍ s wallen-ik, ad tḥesseḍ, neɣ win iɣran ad d-yaɣ la Bible, ad tt-iɣer, ma yella yeṣfa wul-is ɣer Ṛebbi, ad as-d-yessken lḥeqq. Aytmaten d yessetma, ketbet-aɣ-d ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ɣef lmeɛna ujerreb, ad awen-nceyyeɛ i tektabt s imeslayen n wawal Ṛebbi. Ketbet i nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 349, Monte Carlo, Monaco. Aql-aɣ nettraǧu tibratin-nwen s umenni. Ḥassiset lḥedd i d-iteddun ɣef lweqt-agi, ad nernu lehdur ɣef ujerreb-agi. Ad wen-ibarek Ṛebbi, ad ken-ifeǧǧeǧ s tafat-is. Amin. Ya mulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan bla učči, bla aman. Ya mulli medden llan, ttaxren deg ubrid ilhan, uɣalen s abrid ixlan bla učči, bla aman. Ya mi izem cciṭan illa, yettḥewwis imi yebɣa, ad iṭṭef ul i merra yettruḥun bla ameksa. Ya mi izem cciṭan illa, yettḥewwis akken i yebɣa, ad iṭṭef ul i merra yettruḥun bla ameksa. Sidna Ɛisa am umeksa, sɣur Ṛebbi yettuceggeɛ. F wul-ines i d-yefka tamgerṭ-is akken ad ten-imneɛ. Sidna Ɛisa am umeksa, sɣur Ṛebbi yettuceggeɛ. F wul-ines i d-yefka tamgerṭ-is akken ad ten-imneɛ.